Sure. Baryo, usaang danggo, poblasyon 1, magdanag sa kalambuan. Numero 1, numero 1, kalambuan sa katawan. Poblasyon 1, poblasyon 1, Garbo sa Karkaranon. Numero 1 sa kalambuan, sa katawan, sisyan ng pundasyon. Many years ago, nestled in the heart of southern Good evening, ladies and gentlemen. Before we will start our Pop Blushin Season 2 2026, in celebration of Heritage Month 2026, we invite everyone to direct their attention to the lead wall as the Karkar Heritage Conservation Society proudly present this year's Heritage Month commemoration. Through this representation, we honor the rich history, vibrant culture, and enduring traditions that continue to shape the identity of Karkar and its people. Let us take this opportunity to reflect on our shared heritage and celebrate the legacy that unites us as a community. Many years ago, nestled in the heart of southern Cebu, stood the small and quaint village of Valladolid. As the tides of history unfolded during the Spanish era, this quaint little village flourished into the thriving trade center of Cabcad. Through the passage of time, Cabcad eventually rose into what's now known as the historic city of Karkar, a place where centuries of old heritage, architecture, splendor, the enduring Cebuano spirit continue to captivate generations. Join me now as we visit four of the most prominent ancestral houses in this historic beauty. This is the Balay Natisa, built in 1859 by Don Ramon Sarmiento and Doña Ana Canarias. This is the oldest among all ancestral houses here in Karkar. It still has its tisa or terracotta roofing still intact. And did you know the Balay Natisa houses the original image of Santa Catalina here in Karkar, which is our dearest patroness. This is the Silva Ancestral House, a balay na bato built in 1898. This was the former home of the cura parroco, Padre Anastasio del Coro. During his time, from 1901 until his untimely death in 1948, he helped beautify the church and convent and also helped the construction of St. Catherine's School, now St. Catherine's College. This is the Mercado Mansion, a balay na bato that was built during 1898. It was the home of Don Mariano Mercado. He also led the construction of many well-known public areas here in Karkar, one of them being the Karkar Rotunda.
And did you know Don Mariano Mercado was the first mayor of Carcar during the American colonial era? This is the Mangkao Ancestral House, an American-style colonial house that was built in 1932 by the Mangkao family of Pedro and Sofia Mangkao. Did you know this house was the first home of the world-renowned San Diego Dance Company? If you want to taste a piece of this heritage and culture yourself, feel free to come here on May 30th to all 4 ancestral houses. I hope you've gotten inspired from watching all of my videos. Thank you. Goodbye. Numero uno, kalambuan sa katawan. Poblacion 1, Poblacion 1. Nan Garbo sa Karkaranon. Numero uno, sa kalamunuan. Bantugao at Tauhan, sistem ng pundasyon. Karon ugma, atong tukuron. Poblacion 1, magdanag sa kalambuan. Hey! Sa poblasyon, uno, nagsugod ang damgo. Katauhan naghiusa. Good evening, everybody. Music has always been a powerful way to tell stories, express emotions, and connect people from different walks of life. Tonight, we celebrate not only the voices behind the melodies, but also the creative minds that transform thoughts and feelings into meaningful songs. Welcome to Poblacion Pop Una Songwriting Competition, a stage where originality, passion, and musical artistry comes together. Just like renowned Philippine songwriting festivals, such as the Philippine Popular Music Festival, VISPOP, and Himig Handog. This event aims to showcase fresh talent and inspire aspiring composers to share their unique musical creations with the world. As we listen to each entry tonight, let us appreciate their stories, creativity, and dedication poured into every lyric and melody. To all our participants, thank you for sharing your gift of music and for having the courage of letting your voices be heard through your composition. May this competition inspire more songwriters, ignite new ideas, and celebrate the richness of original music, most especially here in Barangay Poblacion Ono. Tulong sa kalambuan. Sa matagilakang kasaysayan mo hayag. Sa And ladies and gentlemen, the professional of our composers, lyricists, and interpreters. Entry number 1. Akong Kabiling. Composer, Angelica Onabia. sa poblasyon, Interpreters, uno, nagsugod Angelica ang damgo. Onabia and Portia Dayan Sa Malim. kasing-kasing totoo. Sa karsada, sa kasaysayan, atong lakton. Kultura ug garbo, atong padayon nun. Kamot sa kamot, usa Entry number 2. paglaom sa ugma.
Composer Jun Vincent Sarania, Interpreters Risa Pahuay and John Lloyd Balacas. Hiyusa ang kasing-kasing, usa ang tumong poblasyon, 1 padulong sa kalambuan, numero 1 sa kalambuan. Entry number 3, Ipasigar Boko. Composer and Interpreter, Joanna Campugan. Tukuron poblasyon 1, magdanag sa kalambuan. Sa pista ug sayaw, tradisyon buhi, mga batan-on ug Entry tigulang number 4, nagiusa diri. Panagiusa sa Uno. Tura ug kasinat Composer and Interpreter, Adrian Quijano. kalambuan. Magpadayon ta, walay kahadlok. Ang baryo mo lambo, kung kita magtinabangay. Numero Entry number 5, Una Uno. Composer, Janine M. Simbahon. Interpreter, Marisol Malingin. Taglaang kasaysayan mo hayag sa matag tingog paglaom mo sidlat, batan-on Entry number 6, A Place Like Pobla. Rosaline Fama. Interpreters, Sander Alesna with Carker OK Kids. Garbo sa karkaranon. Numero 1 sa kalambuan. Entry number 8, Taga Poblasyon 1 Nako. Composer and Interpreters, Luella Satera and Don Mark Satera. Entry number 9, Poblasyon 1, The Best Gig Ka. Composer, Kaylin Presbitero. Interpreter, Giselle Campugan. Atong lakton, kultura ug garbo atong padayon nun. Kamot sa kamot, Entry number 10, Sa Uno. Composer, Walter Von Flores. Interpreters, Samantha Canasa and John Lori Pantilgan. kuskan ng pundasyon. Hiyusa ang kasing-kasing, usa ang tumong poblasyon, 1 padulong sa kalambuan, numero 1 sa kalambuan. Kabilin sa kagahapon atong bantayan. Karon ug ugma atong tukuron, poblasyon 1 magdala. We request everyone to please stand for the invocation and please do remain standing for the singing of the Philippine National Anthem on Karkar City Hymn. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
swakong magtahong nagakayan, ganaan sa habagatan. Ang imahal o ipuuyan sa walang kaliwatan, ikaw gitago sa kasilinganan. Makalungsuran, kay tinugdan ka sa kabilin, sa ate kaugmanan. Ilalanggan namong ko'y anak, sa grasya sa Diyos ibubuan, sa panabang ni Santa Catalina, kayo kanunay sa katalaman, kaumaran mo sukaranan, sa pagbukaw sa kalambuan, di mo makiningasong maya sa mauswadong kausapan. Mga bakit kung mga pangkugan, ipangimungsod sa iyong sawakan. Di mo ngala na mong di mahaya, imong lumot, among ang You may now take your seats. Tonight, we gather to celebrate one of the most powerful forms of the human expression, music. Beyond the melodies we hear and the rhythms we feel, are stories waiting to be told, emotions waiting to be shared, and messages waiting to be inspired. Welcome to the Pop Uno Songwriting Competition, where creativity takes center stage and original compositions comes to life. This event is more than just a contest. It is a platform for talented songwriters to showcase their artistry, passion, and unique perspectives through the language of music. Tonight, we will witness remarkable works born from imagination, dedication, and heart. Each song represents countless hours of writing, refining, and creating, making every performance a testament to the talent and hard work of our performers. As we begin, let us open our minds and hearts to the stories behind every lyrics and melody. Let us celebrate originality, encourage creativity, and appreciate the gift of music that unites the Tulong sa kalambuan, sa mataglakang kasaysayan mo hayag. Maayong gabi, Barangay Poblacion 1. Welcome di ay sa ato ang second season sa atong Poblacion. This initiative from our ever dynamic barangay captain started last year sa season 1. So aniya na sa kita karon sa ato ang season 2 sa Poblacion, the first ever songwriting competition in all the barangays in Carcar. So ato kining dakong garbo nga kitay nakaunaan ni sa tanang barangay sa Carcar City. So for this season, season 2, we have this theme which is Tuyog sa Kultura, Padayon sa Panaghiusa. In behalf of our barangay officials headed by Cap Lucky Varga and councilors and our in behalf sad sa Sangguniang Kabataan led by Chairman Kyle Leison, dako na kong pasalamat for their support ug sa pagpadayon sa atuang paglambo sa atuang heritage, culture and arts. Og sa karong gabi una, let's celebrate the talent of composing music and its originality. Dili nako dugayo no kay para magsugod na ta kay unsa onorasa. So good evening everyone and welcome to Poblacion Season 2. Sa karsada, sa kasaysayan atong lakton. Thank you so much, Honorable Fulbern Estenso. And now, to give his personal message to all of us, most especially
for Barangay Poblacion Ono. Let's welcome on stage Mr. Phil Ray Nacario. A big round of applause. Katawan kuskan ng pundasyon. Hiyusa ang kasing-kasing. Usa ang tumong Poblacion 1. Padulong sa kalambuan. Numero 1 sa kalambuan. Kabilin sa kagahapon. Okay, may gabi ka na itong tanan, ilabi na sa taga Poblacion 1. Welcome to our in celebration of the 30th Day for the Poblacion 1. In behalf of our buutan, ug maabtik, ug wapo pag yung nga kapitan na si Cap Lucky Varga. As ako, naradyo ko sa DepEd noon. And then, 2 years pa ko connected sa atuang barangay Poblacion 1 as one of the member of the Lupong Tagapamayapa. Okay, so far sa akong pagsud sa barangay sa atong Poblacion 1, wala gitay problema kay atong kapitan, maduol ra dayon, whatever nga inyong isampit kaniya, muhatag ra gyud na siya dayon. And then 2 years na sa ni in celebration for the Charter Day of our Poblacion 1. Ang kining contest siya good ani maoy nagbuot last year nga mao gini atong kuanon kay ganahan kay siya ning gitawag og PAP Poblacion 1 Season 2 kaning writing composition mao gini ang gusto. So no, tanaw na ko okay kayo ang result kay last year dot makaayo. Ilabi na karon nga Season 2 na karon mas bungga ni with our mga judges nga dili gud basta-basta in terms of music man ang mukuha gid sa kapitan aron wala gid tay kuan. This is include all for barangay Poblacion 1 lang. So ato mga visitors from coming other barangays, I hope welcome to our in celebration for our Charter Day for the Poblacion 1 in this coming June 1. So tomorrow is our Kalambuan Festival Queen and in June 1 dako kayong mahitabo diri. Year's Pop Uno Songwriting Festival. The performers will sing Numero 1 sa Kalambuan, Bantugang Katawan. We celebrate not only artistic excellence, but also the resilience, talent, and greatness of our people. This production number is a tribute to the individuals and communities who continue to strive for progress, uplift one another, and contribute to a brighter future. As the performers take the stage, let us be reminded that a true development is built through unity, passion, and collective efforts of extraordinary people. May this opening performance ignite our sense of pride and inspire us to continue reaching greater heights together. So sit back, enjoy, and witness a spectacular showcase of talent and culture as we present the production number of Pop Uno 2026. Once again, ladies and gentlemen, our performers in the grand production number of Pop Uno Songwriting Competition. Sa Poblacion 1, nagsugod ang damgo. Katawan nag-iusap kasing-kasing tinuod. Sa kasada, sa kasaysayan atong laton, kultura o garbo at kadayonon. Kamusta ka mo, usa ka tingog, paglaon sa uma, sabay mo tugod. Numero 1 sa kalambuan, bantugang katawhan, husga ng pundasyon. Iusa ang kasing-kasing, usa ang tumong Poblacion 1, padulong sa kalambuan. Numero 1
misyon buhi sa kultura o kasinatian nagatuyok ang damgo sa kalamuan. Magpadayon ka, walay kahalo. Ang baryo mo lang mo, kung ikaw matipangan. Numero uno sa kalamuan, bantulang katawan, uska ng pundasyon. Hiusa ang kasing-kasing, usa ang tumong populasyon, one pangulong sa Kalambuan, Sa matang lakang kasaysayan buhayan, sa matang tingog paglaw mo sila. patalon og lider matinabangan. Populasyon muna, magmalang puson kanunay. Numero uno sa kalambuan, bantugang katawan, uska ng pundasyon. Hiusa ang baryo, usa ang damong populasyon, one magdanag sa kalambuan. Numero uno, kalambuan sa katawan, Populasyon one, hey! populasyon one. Garbo sa kargarangan. Sa kalambuan, bantugang katawan, uska ng pundasyon. Hiusa ang kasing-kasing, usa ang tumong populasyon, one pangulong sa kalambuan. There you have it, ladies and gentlemen, our performers in their production number. At this moment, let us acknowledge the individuals who have graciously accepted the responsibility of evaluating our performers tonight. Their expertise, experience, and passion for music will guide the selection of this year's outstanding composition. Ladies and gentlemen, our distinguished panel of judges for Pop Uno Songwriting Competition. Let us give them a big round of applause and let us begin with judge number 1. A Bachelor of Arts and Music from the University of Southern Philippines Foundation. Was a drummer, Fred Olsen Cruise Line Orchestra, Norwegian Cruise Line, playback crown royally ethnic group Kadangyan, and currently a session artist in the drummer of Kirara, Momentum, Soulfire, and God Save Me. Ladies and gentlemen, judge number 1 is Mr. Jesilak Aviles. A big round of applause. Composer of festival jingles of Karkar City's Barangay. Musical arranger of Karkar Hymn. Composer and musical arranger of Sinulog 2020 Sinulog theme song 1B. Poblacion Uno. My name is Portia Lian Manigin, 23 years old, from Poblacion Uno, Gihapon, and I am the interpreter of Akong Kabili in Poblacion Uno. Mayong gabi, ako ay si Angelica Arnapia, 29 years old, from Valladolid, Carcar City, Cebu, and the composer of the song. And my inspiration in making this song is our own heritage in Carcar City. Entry number 1. Akong Kabilin, Poblacion Uno. Interpreters Angelica Unavia and Portia Dayan Malingin.
tulus sa kaaniya Kaangay ipasigar mo Unang pingunta Padayon na Kay kinibulawan sa ato ang kasaysayan This heritage we hold Makes the spirit bold A story will be told O poblasyon uno Poblasyon uno Garbo kaning dughan ko Poblasyon uno Poblasyon uno Ang yutang anatawhan ko Traditions we cherish Like the dances and the beats Our culture surviving From the west to the east Dali na suruyod kadali na Sa poblasyon uno Poblasyon uno Ang ating lupon na sungkos para hiusa Diin nagbalibod ang mga delikasya Tunog sa kampana, isanda kadalina Nagtawag sa pag-ampok, naghiya sa paglambok Kahong padayo na ang pag-ambuta At mga mumaho ng atong industriya Let us all unite, walking side by side Our culture is alive Poblasyon uno Poblasyon uno Hayag ang kaugmaon ko Poblasyon uno Poblasyon uno Tayo ng paglambok mo Traditions we cherish Like the dances and the feasts Our culture surviving From the west to the east Dali na suruyod dadali na Sa poblasyon uno Isa pa kitang mapagpat sa kalibutan Ang poblasyon uno mao atong gigikanan Ang mga kalambuan sungkad sa kagahapon Guided by the past Kita magpadayo Poblasyon uno Poblasyon uno Garbo kaninduhan Poblasyon uno Poblasyon uno Garbo kaninduhan ko Traditions we cherish Like the dances and the feasts Our culture surviving From the west to the east Dali na suruyod dadali na Sa poblasyon uno Poblasyon uno Poblasyon uno Entry number 2. Uno. Maayong adlaw, Barangay Poblasyon Uno. Ako di ay si Riza May Pahuay from Barangay Tuyong. I'm 25 years old. Hi everyone, my name is Janet Malakas from Class 1 Canal City and I'm 22 years old. Hi, I am Vincent Saranya from Tuyong City, Cebu, and I'm 23 years old. And my inspiration about this song, Uno, is the heritage na ang kasadya sa poblasyon Uno na gikan sa una at karon na Entry number 2. Uno. Composer, John Vincent Saranya. Interpreters,
Risa Pahaway, and John Lloyd Malakas. Hey, hey! Poblasyon uno ang pumipasigabo. Sa sentro sa karkar na puno ang kasaysayan, mga karaang dalan handumanan sa katauhan. Mga balay na Poblasyon uno nga gigugma pantay sa katauhan. sa matagi Sa gayon. batang suka nga nagdanang sa gabi. Poblasyon uno pagkaanindot mo permiti. Ipataas ang kamot sayaw ta karon. Para sa atong barangay. Poblasyon uno uwayay. Kaya kaayo mo lang dito sa langit. Poblasyon uno uwayay. Kabot sa karkar na walay kabaris. Poblasyon uno uwayay. Kasumuan sa uno awit og sayawan. Poblasyon uno uwayay. Nanganamong barangay sa kakar. Uno, poblasyon uno, uwayay. Hey! Entry number 3, Ipasigan mo ko. Mayang gabi mga higala, ako si Joanna Kumpungan, 21 years old, usa ka residente sa Guadalupe, Carcar. Ang akong kantang gitawag na Ipasigarbo ko, usa ka di ka inspirasyon bahin sa mga nilit na kultura ug mga maanindot nga mga karaang balay sa maong lugar, kung diin ang ayan jud ipaambit ug ipasigarbo ang poblasyon uno isip usa ka karkaran. Entry number 3, Ipasigarbo ko. Composer and interpreter, Joanna Campugan. Sa paghatag ng payag, ang paglaong nagaupan, nga kanunay nga gikutan, sa yano mong katauhan. Lugar nga kabili, buhay nga kasaysayan, nga kanunay magpabiling luhan. Ipaambita ang kulturang puno sa gugma o pag-amuma aron makabot ang kalambuan o panagiusa. Ipasigan ko ang kanindot mo kakanunay o tuyugan ka sa imong paglamon. Hey! Ipasigarbo
Entry number 4. Panagiusa sa uno. Good day everyone, my name is Adrian Quijano, all the way from Barangay Poblacion 3, 24 years old, and the composer at the same time the interpreter of the song Magkahiusa Ta Uno, one of the official entries of Poblacion Uno Songwriting Competition Season 2. The inspiration behind this song is I want to show to the people how beautiful our barangay is. How Barangay Poblacion Uno is one of the treasures of our city of Calcar. Entry number 4. Panagiusa sa uno. Composer and interpreter, Adrian Quijano. Sa pagsubang ng adlaw, mingan ang buong barangay. Abunda tuyok sa kultura, kahon masaksihan ka. Ipadayo ng panagiusa, pinaagi sa gugma. Kanunay nga ising dito, ang pinalanggang poblasyon uno. Magpabilin ka, lindughan ko. O poblasyon uno. Oh, oh, oh. Sukat pa kagahapon, ang kultura mo magpabilin gihapon. Inubanan sa grasya ni Santa Kayo ng lindughan ko. Poblasyon uno. Oh, Poblasyon uno. Oh, Poblasyon uno. Tradisyon buhi, mga batan-on ug tigulang nagiusa diri. Hi everyone, I'm Marisol Armolinin, 18 years old from Tacloban, Purok, Ilonggo, the cutie criminology of Poblacion 3. Hello everyone, I'm Janine Yuri Simbahon, 30 from Puro Acacia in Poblacion. I wrote this song because it carries a simple thought with a deliberative message. Before a place gets better, it's the people who always give their best. For no change will rise and no progress will gleam without the helping hands that build the community's dream. Kay diri sa Poblacion 1, una ang katawhan nagpadayong numero 1 sa kalambuan. Una, uno. Entry number 5. Una Uno. Composer, Janine Simbahon. Interpreter, Marisol Malingin. Oh, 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 oh.
Sayo sa buntag sa atong pagmata, saksihan ta ang katahong ning lugara. Gikan sa luwan-luwan, eskwelahan, nahimutang mo agi sa rotunda, hangtod sa kaipilan, kaanindot mong laagan. Take me to a place where heritage was proudly built with a lot of grace, 'cause the people are the greatest gifts. Mga kaiusa, magtinabangan kitang tenan, magsadya sa mga nakaabot na kadaugan. Una ang katawhan, numero uno sa kalampuan o poblasyon. Here we are, hand in hand. Una uno, una uno, una uno. Sutungon maanindot nga talang abon, leon kilat o mga karaang mansyon. Ayusa, magtinabangan kitang tinan, magsaniya sa mga nakaabot nga kadaugan. Una ang katawhan, numero uno sa kalampuan o poblasyon. Here we are, hand in hand. Una uno, una uno, una uno. Sa ulugon ka ang Kalampuan Festival, pasundayag sa sining tradisyon o kultura, labi na ang produktong ampaw, chicharon o bukarinyo. Alina atong ipasigarbo, tumitibong kamot sa paghandog ang unsinyo, kamumot. Magkuyog ka sa simbahan ni Santa Catalina, magpasalamat sa way puas mong gugma. Magkaiusa, magtinabangan kitang tanan, masarya sa mga nakabot nga kadaugan. Una ang katawhan, numero uno sa kalampuan o poblasyon. Magkaiusa, magtinabangan kitang tinan, magsarya sa mga nakabot nga kadaugan. Una ang katawhan, numero uno sa kalampuan o poblasyon. Una ang katawhan, numero uno sa kalampuan o poblasyon. Good evening, Poblacion Uno. I am JV Lapis, 22 years of age, currently living at Valladolid, Carter City, Cebu. And I'm Evan Villacastin, 25 years old, from Dabda Poblacion Tres. I wrote this song, isip usa ka tribute sa Poblacion Uno, usa ka lugar nga puno sa kultura, pagkikos sa mga katawhan.
Entry number 6. A Place Like Poblacion Ono. Composer, Evangel Villacastin. Interpreters, Evangel Villacastin and JV Alquizar Lapis. Way susama ka anindot sa poblasyon uno, kabunda sa kultura. Way susama ka anindot sa poblasyon uno, katawang nagkahiusa. The people are smiling, we wanna uniting, ipatayon ta ang kalampuan sa poblasyon uno. Oh, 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 oh. Everybody needs a place, alikuyugan tika. Poblasyon uno ang puyanan sa bantugang mga tao. Sa pagtungtong ni ining barangay, ang kultura mo sugat kanimo o pagkaon nga perting lamia, mga katawang nagtinabangan alang sa kalambuan, dinuyo kanining kultura ug magpadayon ang panagiusa. Way susama ka anindot sa poblasyon uno, kabunda sa kultura. Way susama ka anindot sa poblasyon uno, katawang nagkahiusa. The people are smiling, we wanna uniting, ipadayon ta ang kalambuan sa poblasyon uno. Oh, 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 oh. Karoon na tong suruyon ng museo, diin makita mo ang obra nino umulo, kalikanuno. Mga katawan sa plaza, masinadyaong magkahiusa, magtimaan sa malambuong pagigugma. Mga katawang nagtinabangay alang sa kalambuan, dinuyo ganin ang kultura kung magpadayon ang sa poblasyon ulo. Oh, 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 oh. Salamat sa grasya, o Senyor San Vicente, San Vicente, o kinubanan sa people are smiling, we wanna uniting, ipadayon ta ang kalamuan sa poblasyon uno. Oh, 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 oh. Poblasyon uno. Ako si Rose Kinama, taga Ang poblasyon wagabong sa tanan. Go, go, poblasyon one. Barangay na antik puno sa kadasig. Ibang kinangalan sa tibuong kalibutan. Sa panagiusap kita, magmalangkusan. Go, go, poblasyon
Iusap kita, ba't malampusan? Go, go! Poblasyon! La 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 Poblasyon! La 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 Go! Poblasyon! Go! Ako si Don Mark Sapera, 19 years old. Taga-Kalasuhan, Lagda. Ang composer ay ang kami. Nabuhat ako ng kanta, agi pag-almi sa marunong sa barangay Poblasyon. Ipasigarbo sa karkar, upibo o kalibutan. Nagkahiyo sa ang katauhan. Pinsan pa man sa mga problema, kalipay naghariming duhan. Taga-poblasyon, wan ako, isingit ko sa rurong na dingon. Sa kultura o panaghiyo sa taga-poblasyon, wan ako, a perfect place to live. Suwithap sa among barangay, sa talento o abilidad inyong matungan. Pataman o edara na lunay gihukay, kaso sa kahitasan ang ayatingan. Taga-poblasyon, wan ako, isingit ko sa loob na tungo. Sa kultura o panaghiyo sa taga-poblasyon, wan ako, a perfect place to live. Kanang mga pagsulay nga niabot Santa Catalina, ipanalitan mo kami sa mga kasakit na nahiyaguman. Nagpabiling kami ligong sa tanan. Taga-poblasyon, wan ako, isingit ko sa loob na tinong. Sa kultura o panaghiyo sa taga-poblasyon, wan ako, perfect place to live. Taga-poblasyon, wan ako, isingit ko sa loob na tinong. Sa kultura o panaghiyo sa taga-poblasyon, wan ako, a perfect place to live. Kada taga-poblasyon, wan ako. Sa pista ug sayaw, tradisyon buhi, mga batan-on ug tiguan. Hello, Poblacion Uno. My name is Giselle Gumpugan, at 28 years old, from Guadalupe. My name is
is Kaylens, 26 from Barangay Toyo. Ninyo mga higala, kamusaya o tuyok sa kanta. Entry number 9. Poblacion 1. The Best Yun Ka. Composer, Kaylin Presbitero. Interpreter, Giselle Campugan. Kalalaagong taang poblasyon uno, dapit nga daghagi kapasigar ko. Sulod sa daghang katuigan ng siglo, poblasyon uno ang usa sa sentro. Sa panginabuhian o kumersyo, daling na umuagong ta sa kanta ug sayaw o yuganta. Sana maguban na ang laang na poblasyon uno, bahandi ka pasidunggan ka sa kanunay, karbo sa gugma o pagtinabangay, padayon sa panagiusa, padayon sa pagtinabangay, padayon sa panagiusa, padayon sa paghigugma. Poblasyon uno, best ka. Hey! Come on, come on! Oh! Poblasyon uno, karbo sa katawhan, kasaysayan nga dikit malimdan, balay nga karaan, bangkugan nga simbahan, sa poblasyon uno, randi mo makitaan. Karaan museo sa kagahapon, nagpabiling bugi kanihan tuong karon. Aduna sa'y mga lami ang pagkaon, sama sa ampaw, lechon ug chicharon. Hiniran ni mo makita ang kombinasyon, ang modernong pag-usuwag ug karaan, tradisyon. Tara magubad na, maglaag na, poblasyon uno, bahandi ka, pasinungan ka sa kanunay, karbo sa gugma o pagtinabangay, padayon sa panagiusa, padayon sa paghigugma. Poblasyon uno, the best yun ka! The best yun ka! The best yun ka! Maayong gabi, Barangay Poblasyon 1. Ako diyan si John Lori Pantilgan, 24 years old from Liburon. Ako di ay si Samantha Canasa, 16 years old from Guadalupe, Carmona. Ug ako di ay si Von Flores, nga lumad taga Poblasyon 1, 21. O kami di ay ang nagpalayo sa kanta sa uno. Entry number 10. Sa uno, composer, Walter Von Flores. Interpreters, Samantha Canasa and John Lori Pantilgan. Ah
sa pagsidlak ni atong barangay. Diin ang kasaysayan, mabulukon sa kultura. Ang kalampuan na atong nailhan sa panakiusa, tong nasaksihan sa kung mga respeto, niining mga katawhan, magpadayon ng kahiusahan sa kung magpagsinakalan, magpabilin ng kalinaw kasadya, ning manang buong barangay. Uno, among ipasigarbo, Poblasyon Uno, Poblasyon Uno, magpadayon ang imong paglambo, dinuyugan sa kultura, upadayon sa panagiusa, o Poblasyon Uno. Among gado, atong laagong nog atong lantawon ang mga kultura nga nagpabilin sama sa museo ug karaang mga balay. Bundas talento ang mga obra, basta kanunay natong iamuma, bahati sa katatan nga puno sa kasaysayan, Ug karon natong masaksihan ang Kalambuan Festival, nagtimaan sa kahiusahan ning malambong barangay. Uno, ikaw mong ipasigarbo, Poblasyon Uno, Poblasyon Uno, magpadayon ang imong paglambo, dinuyugan sa kultura, upadayon sa panagiusa, o Poblasyon Uno. Poblasyon Uno, among gabo, layan sa mga bantong tao, ang bundak sa nagkadaiyang talento, sama sa bandor, Romulo Galicano, Lunes sa best place sa Renado Scene, kultura ang talento magpabilin, Bisaya sa maamor, ikaw akong ipanghambog, ali na mag-ubanda! iwanan sa pamilya, pag Senyor San Vicente, ipatayon ng kalambuan ng atong barangay. Uno, ikaw akong ipasigarbo, Poblasyon Uno, Poblasyon Uno, magpadayon ang imong paglambo, tinuyugan sa kultura, upadayon sa panagiusa, o Poblasyon Uno. Among garbo, among garbo. Among garbo. After a series of outstanding performances filled with passion, creativity, and heartfelt storytelling, now, ladies and gentlemen, let us lend our ears to the first Pop Uno Grand Champion 2025, Poblasyon Uno, Among Garbo, composer John Eric Casas, and interpreted by Charis Ulloa and Harvey Allen. Once again, ladies and gentlemen,
the first Pamplona Grand Champion, Poblacion 1, Among Garbo. Sa matag pagsubang sa adlaw, atong barangay misidlak uban sa kalinaw. Kasaysayan sa katawan, sa kultura misalib, panagiusag ugma og respeto nagpabilin nga buhi. Poblasyon nuno among iutang na tawhan, ang kultura di sa ulog matag adlaw. Sa kalsada o plaza daghang kalipay, mga lumulupyo nagtinabangay, Pinabangay, Poblasyon 1, among garbo. Poblasyon 1, atong ipasigarbo. Kulturang nagpabilin sa among kasing-kasing, kanunay gipanghampog, dali yung tuyugan ta, kita mag-iusa. Hey! Tingog sa katawhan, nag-awit sa kalinaw. Ang tanang kalihukan, puno sa paglaong o kalipay. usa ka barangay, usa ka pamilyang naghiusa, sa gugma ug tinuod nga panagang bitay, Panagang bitay, Poblasyon 1, among garbo. Poblasyon 1, atong ipasigarbo. Kulturang nagpabiling sa among kasing-kasing, kanunay gipanghampog, dali yung tuyugan ta, ug kita mag-iusa. Kitang tanan kay maghiusa. ang atong kasaysayan magpadayon hangtod sa kahangturan. O Poblasyon 1, among garbo. O Poblasyon 1, Poblasyon 1, among garbo. Poblasyon 1, atong ipasigarbo. Kulturang nagpabilin sa among kasing-kasing, kanunay gipanghampog, dali yung tuyugan ta, ug kita mag-iusa. Hey! Among garbo. Numero 1.
Okay, so there you have it, ladies and gentlemen. Our 10 contenders for the second Pop Uno Songwriting Competition diri sa Barangay Uno. Nagpamatuod lamang nga ilang mga kanta. It actually tells a story kung unsa gyud kaanindot ang tradisyon o kultura diri sa Barangay Poblacion Uno. And we are so proud. Diba? So, why don't we give them a big round of applause? I know that at this moment, medyo naglisod na gina ang mga judges, no? Sa pagpili kung si Kinsa gayud ang mananaog karong gabi una. But before anything else, I would like to thank to all the sponsors no sa atong ang gipahigayon nga Pop Uno Songwriting Competitions. Of course, we have our Barangay Captain, Honorable Cap Lucky Varga. Uban ang iyahang mga barangay officials and councils. Let us give them a big round of applause. Uban pod nato ang ato ang mga pasalamatan ng ato ang SK officials headed by our SK chairperson, Honorable Kai Layson, and the rest of the SK Council. Ato silang tagaan sa masipa nga pakpak. Pasalamatan po nato ang Audio Max Sounds and Lights sa maanindot no nga stage og lights og sound system plus Kuya Ken's event sa maanindot nga setup sa atong Poblacion 1 Songwriting Competition Season 2. So kaganina nito kan po nato ang Grand Champion last year. Og tonight si Kinsa kaha ang mananaog for Season 2. And now this time, ladies and gentlemen, let us now give the certificate of appreciation to our composers, interpreters, and lyricists. So may we have Cap Lucky Varga on stage to actually give the certificate Angelica Onabia and Portia Dayan Malingin for their invaluable participation as interpreter and composer in the Poblacion Season 2 in recognition of their creativity in crafting a musical piece and outstanding performance. Bring it to life, contributing significantly to the success of the event. The same certificate of recognition is proudly presented to Alvin Gantuangco and Nagsugod ang damgo, katauhan naghiusa, kasing-kasing totoo. Sa karsada, sa kasaysayan, atong lakton, kultura ug the same certificate is also presented to Evangel Villacastin and Javi Alpizar Lapis. Paglaom sa ugma, sa baryo mo tugod, numero 1 sa kalambuan. Bantugang katawan, kuskan ng pundasyon. Hiyusa ang kasing-kasing, The same certificate is also presented to Roslyn Rama, Sandra Lasna with Carker OK Kids. kabilin sa kagahapon, atong bantayan. Karunong ugma, atong tuguron, Poblacion 1, magdanag sa kalambuan. Sa pista ug sayaw, tradisyon buhi, mga bata The same certificate is presented to Luella Satera and Don Mark Satera. nagatuyok ang damgo sa kalambuan. Magpadayon ta, walay kahaglok. Ang baryo mo lambo, kung kita magtinabangay. The same certificate is also presented to Kaylin Presbitero and Josel Campugan. Hiyusa ang kasing-kasing, usa ang tumong Poblacion 1, padulong sa kalambuan. sa matagilakang kasaysayan mo hayag. Sa matag tingog paglaom mo. The same certificate is proudly presented to Walter Von Flores, Samantha Canasa, and John Lori Pantilgan. Magmalampuson kanunay. Numero 1 sa kalambuan. Bantugang katawhan, atong isig uli ang dungo. Hiusa ang baryo, usa ang damgo, Poblacion
So there you have it, ladies and gentlemen, our top 10 for the Poblacion 1 Songwriting Competition Season 2. Who among them will be declared this year's Grand Champion? Pag nindot gyud paminahon ang ilahang mga composition, nagpaaila lang gyud kung unsa gyud ka anindot ang Poblacion 1. Why don't we give them a big round of applause? Sa Poblacion 1, nagsugod ang damgo. Okay, may we have again Cap Lucky and Philbert to stay on stage as we give the certificate of appreciation to our Board of Judges in their grateful appreciation and recognition of their valuable service as judge during the Poblacion Season 2. Whether expertise and professionalism, impartiality, and commitment contributed to the success of the event. Certificate of recognition is presented to Mr. Jesse Lack of Villis. Sir Aviles. Tradisyon buhi, mga batan-on ug tigulang naggiusa diri sa ablon. The same certificate is also presented to Mr. Neil Salarda. And of course, to complete our board of judges, the same certificate is also presented to Mr. Russell Cheng Aligado. Let us have first a group photo opportunity to our judges. Numero 1 sa kalambuan, bantugang katawhan atong isig uli ang buhok. Hiusa ang baryo, usa ang damgo, Poblacion 1, magdanag sa kalambuan. Numero 1, kalambuan sa katawan, Poblacion 1. May request once again our interpreters and composers to please be on stage for the awarding. And now, ladies and gentlemen, the result is in my hands. Who will be the winners for tonight? Are you ready? Ready na ba ang tanan? Si Kinsa kaha ang palarang mananaog. And of course, requesting our judges to stay here together with our captain to actually give the award. The first award will be the Best Interpreter. And the Best Interpreter, congratulations to entry number 9, Poblacion 1, the best ka.
Now let us start our major awards with the second runner-up. Second runner-up. Congratulations to second runner-up is entry number 9, Poblacion Uno, The Best Gig Ka. Poblacion Uno, magmalampuson kanunay. Numero 1 sa kalambuan, bantugang katawhan atong isig uli ang dungo. Hiusa ang baryo, usa ang danggo. Poblacion 1, magdanag sa kalambuan. Numero 1, kalambuan sa katawan. Poblacion 1, Poblacion 1. And now, ladies and gentlemen, let us award now our first runner-up. First runner-up is entry number 10, Sa Uno. Composer Wilson Von Flores, interpreters Samantha Canasta and John Pantogan. Paglaom sa ugma, sa baryo mo tubod. Numero 1 sa kalambuan, bantugang katawan, kuskan ng pundasyon. Hiyusa ang kasing-kasing, usa ang tumong. Poblacion 1, padulong sa kalambuan. Numero 1 sa kalambuan, kabilin sa kagahapon atong bantayan. Karunong ugma, And now, ladies and gentlemen, who will be this year's Season 2 of Poblacion Songwriting Competition Grand Champion? And this year's Grand Champion, entry number. And of course, our Grand Champion will have the repeat performance on stage. And the Grand Champion for Poblacion Songwriting Competition is entry number 6, A Place Like Poblacion Uno. numero 1 sa kalambuan, bantugang katawhan atong isig uli ang dungo. Hiusa ang baryo, usa ang danggo. Poblacion 1, magdanag sa kalambuan. Numero 1, kalambuan sa katawan. Poblacion 1, Poblacion 1. Okay, so announcement to our top 3 winners. You will also have a repeat performance tomorrow for our Kalambuan Festival Queen 2026. And to our non-winners, congratulations. You've given your best.
And also, announcement, your prices. You can actually get that one on Monday at the Barangay Poblacion Ono. Once again, a big round of applause to our winners for this year's Poblacion 1 Songwriting Competition Season 2. Special thanks to our judges, to our official tabulator, Mr. Wiki Alcus, the CEO of Sir Wiki's event. And also to Ken Sanchez, our overall director. Congratulations, everyone. This has been your voiceover host, Sir Boniqui. Have a good night, everyone. Special thanks to Audiomex Sounds and Lights. Daghan kaayong salamat og magkita-kita ta ug mapuhon sa Kalambuan Festival Queen 2026. Tradisyon buhi, mga batanon ug tigulang nagiusa diri sa ablon sa kultura ug kasinatian. Nagatuyok ang damgo sa kalambuan. Magpadayon ta, walay kahadlok. Ang baryo mo lambo kung kita magtinabangay. Numero 1 sa kalambuan. Bantugang katawan, kuskan ng pundasyon. Hiusa ang kasing-kasing, usa ang tumong Poblacion 1, padulong sa kalambuan. Sa matag lakang kasaysayan mo hayag, sa matag tinog paglaom mo sidlak. Batan-on ug lider, magtinabangay. Poblacion 1, magmalamposon kanuna. Whoa, oh, oh, oh. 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 Way susama ka anindot sa Poblacion 1, abunda sa kultura. Way susama ka anindot sa Poblacion 1, katawang nagkahiusa. The people as my labor wanna uniting, ipadayon ta ang kalambuan sa Poblacion 1. Oh, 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 oh. Everybody needs a place, alikuyugan tika. Poblacion 1 ang puy-anan sa bantugang mga tao. Sa pagtungtong mo ni ini barangay, ang kultura mo sugat kanimo o pagkaon nga pwedeng lamia. Mga katawang nagtinabangan alang sa kalambuan, hinuyog kanining kultura ug magpadayon ang panagiusa. Way susama ka anindot sa Poblacion 1, mabunda sa kultura. Way susama ka anindot sa Poblacion 1, katawang nagkahiusa. The people as my labor wanna uniting, ipadayon na ang kalambuan sa Poblacion 1. Oh, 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 oh. Ang museo diin makita mo, ang obra nero umulog, alikan dulo. Mga katawan sa plaza, masinalya o makahiusa, magtimaan sa malambong
Mga katawhang nagtinabangay alang sa kalambuan, Pinoy o ganining kultura, kung magpadayon ang panagiusan. May susama ka anindong sa poblasyon uno, mabunda sa kultura. May susama ka anindong sa poblasyon uno, katawang nagkahiusan. The people as my neighbor wanna uniting, ipadayon ta ang kalambuan sa poblasyon uno. Oh, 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 oh. Salamat sa grasya, o Senyor San Vicente, San Vicente. Ug inubanan sa gugmam ni Monsignor Kamumut, kanunay mo panalitan ang katawhan sa uno. Way susama ka anindot sa poblasyon uno, nga bunda sa kultura. Way susama ka anindot sa poblasyon uno, katawang nagkahiusan. The people as my neighbor wanna uniting, ipadayon na ang kalambuan sa poblasyon uno. Oh, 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 oh. Thank you so much.